Bawi na background te sa lungleng te ne timi. Ya mak. Kan ram e chiatchuahtu ralhrang rual hna pennak e do in rammi vialte an tho. Tilian cung fungthei cu an thintur tluangza thei in thang cang. Nun zong zei hlei lo, thi zong zei hlei lo, an ton ding ruah ah hram len cang hna. Kan ram le kan miphun ram tu kut in kan him nakhnga Vaurawng phu nih fiangfai va bang e khing riangmang rung awn tawn. Kan ram uknak ṭhalo do in teinak kan hmuh nakhnga Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Techi le fapar chan leilung hmun chung zalennak thar he kan ram sernak ding ah Hawi iang lo ralhrang pennak hrawh hi rammi kan rian a si. Teinak lam kawl in teinak kan hmuh hlan Chin miphun hruang bang dir hna usih. Kan ram le kan miphun ram tu kut in kan him nakhnga Vaurawng phu nih fiangfai bang e khing riangmang rung awn tawn. Kan ram uknak ṭhalo do in teinak kan hmuh nakhnga Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Teinak he thlang in van kam nih sen him liam cang kan tung rau lo tling ai selaw leikil i vaimi kan ram huam ah par tlan va bang lawm in len lai hnga hlang in ni thla lawng kan rel zingnu aw lairel tuan lo kan ti. Kan ram le kan miphun ram tu kut in kan him nakhnga Vaurawng phu nih fiakfai va bang e khing riangmang rung awn tawn. Kan ram uknak ṭhalo do in teinak kan hmuh nakhnga Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Kan ram khennak dingah kan miphun hawi hna nih cun an nun nak tiang zong an pek cang. An hmaban ṭuantu ah sawmfiang kan si, vuivai ding kan si lo. Hawi dawt hna thisen nih an kil cia ah a leng ding nang le keimah kan si. Kan ram le kan miphun ram tu kut in kan him nakhnga Vaurawng phu nih fiakfai va bang e khing riangmang rung awn tawn. Kan ram uknak ṭhalo do in teinak kan hmuh nakhnga Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Vaurawng zun thil, Vaurawng dothlennak tlaunak buan tual in tuzan zong lunglawm tein kan rak don ṭhan hna. A rak kan zohtu, a rak kan ngaitu le kan dothlennak dirkamhtu, lungdong lo tein thazaang a pe pengtu nan dihlak nan kut kan tlaih hna. Nan cung kan i lawm. Ni chun hi February thla ni 13 kum 2000 kum 24 a si i ni chun caan tiang kan phak khawhmi hi Pathian thawng a si. Pathian sinah kan i lawm. I kan theih cio bantukin February thla ni 13 cu kan ram nih kan rak sunsak vemi Pu Aung San a birthday a si i kai chinchiah ṭheo. February taset tong hma bu cho muai ne ba timi ka bia te kha nan rak cawn cio ṭheo lai. Ka zong kha nian chun ah hin ṭha tein mah hi kongkau hi ka ngai ṭhan. I a rak chimmi bia vialte ka hmuh khawh tawk vialte hi ka ngai ṭhan. I si ka kong ka chim ahcun sau lai caah khan khakha nin chun hi zahan zong kha Union Day si. Nin chun hi uh, Bu Cho Bu Cho Aung San a birthday kha si. Thaizing hi kan nih cun thaizing kan ti cang ni chiakhawt ahcun thaizing kha si cang le Valentine's Day a si. Le ni kha a phunphun khin an sunlawi ning kha ai dang cio le. Sihmanhsehlaw kan nih ram chungah cun ni sunglawi zong kha an sunglawi kho hlei lo le ni sawsawh zong kha uh, ni sawsawh an si hlei lo le. Cuticun buai cur in lutong hngal lo kan um cuahmah lio a si. Uh, tuzan caan ah tu bantukin Vaurawng nih kan dothlennak hi mipi kan thazaang hi uh, hrul hrimhrim hlah usih. Mipi nih hin thinlung taktak tein dirkamh peng ko hna usih. Chawva chuah kho mu nih chawva thazaang hi dirkamh hna usih ti kha Vaurawng nih hin a kum thum chung uh, kan au cang i uh, minung tampi nih thazaang ron chuah i thazaang zong a si taktak le kan au cuahmah rih ko le kha a herh tukmi a si caah khan kan zawt bu kan fah bu kan dam lo bu hmanh kan i hnek peng ve. Tuzan ah ka hin Pu Bawi Lian anih hi kan dothlennak caah hin Chinland Club dirhmun zawn siseh cucun atu dothlennak zawn ah khin Hakha lei CDF dirhmun zong siseh ṭuanvo pical ngai khinh in le cucun amah si khawh tawk tein kan dothlennak caah hin khua tampi a ruat i thazaang zong tampi a chuah ve mi a si le a van kan ṭhutpi khawh le amah cung zong ah khan kan i lawm le si kan theih cio bantukin atu ah i kan dothlennak boruak pi a momentum pi hi zoh ko tikah cun hi tiang kan phan ko ning lo zapi cu kan fiang ko. Hi pin pehzulh khawhnak hnga ding tei khawhnak ding thazaang neih khawhnak hnga ding ah hin Vaurawng nih hin a herh bik i kan ruahmi cu Standard Army timi hi neih kan hau cang ko. Standard Army kan ti tikah aho hlei aho hlei aho hlei ti kha si ti lo khin kan miphun dihlak a huap in hi ral ralkap tling miphun ralkap tling kan nei ve a hau ti kha uh, i kan tlangtar deuh cu a si i kha ca kan thazaang chuah hna u si law a bik in a kan hruaitu bik cu kan theih ko le mah kha kha Standard Army caah hin biatak tein i zaanghlei cawi a hau a herh taktakmi uh, nunnak ding ca a herhmi cucun lo lo theih lo in a herhmi pawl kha cu CNF Chicken Club siseh CDF siseh an kan a tuk bak an kan tuk i a tuk i an kan tuk mi cu kan thawh hrimhrim a hau mi kan si. Asinain Vaurawng nih kannih kan aupi mi cu a tlangpi in pasal minicha le zaanghlei cawi kho rak chuak u ti deuh khi kan si peng. Atu zong kan si ko rih. Standard Army timi kan neih lo ahhin cun kan miphun hi kan i rungveng kho lai lo. Cucun ral zong tei khawhnak thazaang tiang tiang taktak hi kan nei kho lai lo. Cucaah Standard Army timi kan neih khawhnak hnga dingah hin atu theng kan thawh khawh lo hmanh ah rak i timlam cia hna usih law cuticun uh, hi hi ralkap a ṭhawngmi ralkap miphun ralkap he nei ve hna usih ti kha kan au chih pengmi kha a si i kan au peng ko rih lai. Zeicahtiah cun hi a herh cemmi lakah a herh cemmi pakhat a si caah khan a si i khakha dollar thong hnih a thawh khotu minung zakhat hrawng minung thong khat hrawng hrang i kual kho si law hi nih hin down payment bantuk a simi uh, inn kan cawk tikah ting hnih man khi thong 20 a tlawm cem thong 20 pek a hau. Tu bantuk menmen kha si. Hi Standard Army kan timi nih hin uh, thazaang tampi khi a chuah khawh lai tinak kha si lo. A hram domhtu, a to a to phah a tuang phahnak tu khi a si i kipin tu kha CDF sin si hna seh, CNF sin si hna seh, uh, a phunphun khan Khrihfabu zong siseh, an van cawl cio ahcun kan miphun i run i ven nak le ral tei khawhnak hnga ding thazaang hi kan lakah hin a um ko. R2P kan rak timi zong kha a hau ko nain mah kha hau lo khan ral tei khawhnak thazaang kan nei ko. America, UN te pawl vai bochan peng i an kan deuh caan i thachia ngang i um lengmang zong nih khan a kan simh cang. Kanmah lakah hin teinak thazaang a um ko. Cucaah cun kanmah lak tu ah hin biatak tein cawl hna usih ti hi atu Vaurawng nih Standard Army timi tlangtar in zanchiar te kan au mi hi a si le cucu rak kan theithiam u law. Atu thiang in nan thawh lo zongah khan nan min research kan tuahmi kha a um le minung zahnih renglo nih khan cun ka thawh hrimhrim lai pa ka si ve lo maw minung ka si ve lo maw a timi kha nan um nan thawh lai ti kha kan zumh ko le kha kha ka bantuk kha minung thongkhat tal cu tling usal ti kha cu a hau kha lo khan cun a hram domnak a tuang phahnak ka zat lo cucaah cun khatiang tal kha cu kan hau cucaah cun thinlung pical neih khawh van i zuam hna usih law van i hrim hna usih ti kha cu kan saduhthah khi a si le si uh, hi vaurawng hi thlacamnak tein kan thawk tawn le uh, Pu Van nai ready maw nangmah van in sawm ning law kan hramthawknak thlacam ding in. Hello kha thlacam si. Dawtu kan Pathian kan umnak hmun cio ah nangmah lamhruainak thawngin tuzan tuzing caan zong vaurawng buantual ah Na fale hi vial na kan tonter, Bawipa na cungah kan i lawm. Tuzan caan ah Bawipa a kan zohtu, a kan ngaitu, kan mipi vialte hna thinlung chungah Bawipa nangmah nih rian na ṭuan tawn bantukin Bawipa kan dothlennak ah a herh bikmi Bawipa nangmah nih minung kan ṭuanvo ah na chiahmi a si zia hi Bawipa nang nih kan fianter ko tiah kan nawl. Kan hram in a dongh tiang nangmah lamhruainak kan herh ko. Kan umpi ko tiah na Fapa Jesuh min in zaangfah hal in thla kan cam kan Pathian. Amen. Amen. Kan i lawm tuk. Si si ahcun si bia le hla ti si le hi ralkap ralhrang pawl nih khin Burma pi kakuaimi Tatmadaw Ci ma Ji ma Labi an van ti hla van sak ah khin an van i min an van i chal tawn le bantuk khin kan nih zong hi Vaurawng zong hi kan ti khawh tawk tin ram hla ṭha ṭha hi kan van i chuah hmasa cun cu thazaang la kan hman tawn le kan kan nungak an mui zong ai dawh hna cun Pathian nih a thuam hna le thlarau le siseh atu miphun ca siseh biatak tein a kan dirkamhtu kan celebrities hna kan minthang hna kan i uanthlar mi hna an um le kan tuzan hi Betty kha na van ready kho hnga maw? Ramthawknak hla kan sak piak kho ding in. Hello, Dr. Bawi. Kai lawm. Lungpi cung dirhmi Khrihfabu timi ka rak sa lai. Kum thum chung an zulh ko nain aho a si kha an hngal lo. A cheu nih cun Johan pei na si an ti. A cheu nih profet Elijah, profet pakhat cu na si ko. A zultu hna nih an hngal kho lo. Hi lungpi cungah Khrihfabu ka dirh lai. Vawlei le van hunnak tawh cu kan pek lai. Lungtum Peter na si lai i thihnak zong nih an tei lai lo. Lungpi cung i dirhmi Khrihfabu kan si. Hi vawlei cungah Pathian dang milem phun tampi um ko seh. Kannih caah Bawi Khrih Pathian lawng kan ngei. Baal 450 biakṭheng cu profet Elijah nih a tei. Elijah biakṭheng mei ceu cu kan si. Hi lungpi cungah Khrihfabu ka dirh lai. Vawlei le van hunnak tawh cu kan pek lai. Lungtum Peter na si lai i thihnak zong nih an tei lai lo. Lungpi cung i dirhmi Khrihfabu kan si. Nihin ah zumtu Khrihfabu lungpi cungah maw thase cung Thiang Thlarau in fa sinak na co cang maw? Ti le Thlarau in hrin ṭhanmi Thlarau holh phun cu na co maw? Lungpi cung dirhmi Khrihfabu tho cang. Hi lungpi cungah Khrihfabu ka dirh lai. Vawlei le van hunnak tawh cu kan pek lai. Lungtum Peter na si lai i thihnak zong nih an tei lai lo. Lungpi cung i dirhmi Khrihfabu kan si. Hi lungpi cungah Khrihfabu ka dirh lai. Vawlei le van hunnak tawh cu kan pek lai. Lungtum Peter na si lai i thihnak zong nih an tei lai lo. Lungpi cung i dirhmi Khrihfabu kan si. Lungpi cung i dirhmi Khrihfabu tho cang. Ka lawm. Piang thau siseh. Kan i lawm taktak. Hi Vaurawng i an kan hlasami hna kan nungak pawl hi Mizoram Kawlram tiang khin dothlennak kong biapi a chia deuhmi nih hin cun an rak theih pah viar cang hna. Kan nih Chinram Lairam ah hin cun dothlennak a biapit rual in anmah zong hi an dirhmun hi a biapi ve. Biatak tein hla lei in aw le zai lei in Pathian nih a pekmi talent lei in kan dothlennak ah an kan dirkamhmi cungah hin lawmhnak tampi kan nei ti hi kan chim kan chim hrelh caan um kan chim khawh caan a um. Zuan zong kan i lawm tuk ti kha van chim ṭhan ka van duh ni hi si an kai pah si an kai pah in an tenh tawn le man caan te ah hin life cu challenge bak ka si ko. Lubang cu kan nih ram chungah cun biatak tein challenge bak a van hau mi van si le si. Asiahcun kan khual kan khual lian Pu Pu Lian le hmai kan van hoi lai i si i biahalnak bantuk deuh deuh te van thok hmasat ko colh ko usih law. Tutiang dothlennak kum thum lamtluan kan van kal cang le hi nangmah zong hi biatak tein na ruahnak, na lungthin, na thazaang, na chawva in a ṭang bak mi nan si ve ti khi an theimi nih cun kan in theih. An thei lomi zong an um men lai. Le khakha cu an theimi nih cun kan in theih ko. I hi tiang kan phan cang. Tipin atu le bang cu ti hin ram tunai zong ah Zaw Min Htun, Zaw Me Lung an timi bia te hna zong kha kei hna ka van ngai ta le atu lio kan ram dirhmun a sining kan van theih. Hi vialte huap in na lung um bia chim a herh ko na timi chim ding in ka van in sawm. Upatnak he. Siseh, Dr. Bawi, le vaurawng i ṭuanvo ngeitu vialte hna kaa lawm ti kha pakhatnak ah vun chim ta ning law. Ka aw thang ko lo ma tu kha. Okay, siseh. Si pakhatnak bik ah Pathian nih caanṭha a kan pek i vaurawng ah ka ṭhut khawh ve caah kaa lawm. Pahnihnak ah ka vun nolh ṭhan lai i vaurawng ṭuanvo ngeitu le ka hin nungak hlasa nan cungah kaa lawm ti kha vun nolh ṭhan duh. Nan tuzaan hi keimah zong khat le cun ka khuaruah zong har pah, ka thin zong phang pah. A ruang cu khoika bu hmanh ah rianṭuanmi kha tulio ka dirhmun khan ka si lo i ngai i tama zong kai si lem lo keimah um te ummi kha ka si. Pu Mawi nih khan vaurawng na kan ṭhutpi va tiah a vun ka chimh tik khan a ka capo rua tiah ka ruah natin nihin kha kan vun i chawn ṭhan a zia capo cu si hnga ti khan a ka ti. Amah zong cu a vun ṭhu hoi lo i zei kong dah kan i ruah lai ka ti tik khan a konglam um lo duhmi paoh i ruah si ko lai tiah khan a ka ti. Ah cucu duhmi paoh ruah ding cu ti khan ka ti. Chun kha tlawmpal ai hrawnghrang i vaurawng page kha ka vun zoh pah ṭhan tikah khan nanmah vaurawng team in nan sermi biachimnak tete le thil dangdang tete kha a vun um pah tikah khan tuzaan zong kha bantuk kha a si ṭheo ko lai. Mah caah cun keimah i ka siaherhmi ka hmuhtonmi kha cu voikhat hnih cu hei chim ve ko ning ti khan ka vun ṭhut kha si. Biachim zong hi ka palh sual lai ti zong ka phang pah tu hi ziah ti cun zeihmanh cu bantuk topic kan chim lai ti study tuahmi zong um lo caah khan kan chim kan palh sualmi um sele nan kan ruah thiam te lai ti kha bia vun i denh ta ning la ti kha pakhat na vun chim ka duh. Tuan deuh ah Dr. Bawi nih khan a vun chim cang ko i Chinland Club zong ah Hakha CDF zong ah ti bantuk kha vun chim tikah khan si dothlennak kong ah group tete ah hin cun ka um ve ko i keimah kaa ruah ning zong hin ka umnak group i member pakhat nih tuah dingmi hi cu ka tuah ve lengmang rih ko rua tiah kaa ruah. Hawi bantuk in tampi cu kan ti kho ve lo i kan innchungkhar crossing le kan income ruang khan a si ve caah sinain member pakhat nih a tuah dingmi thil kha cu tu tiang cu tlolh lo ka tuah ve rih ko rua ti kha kaa ruah i maka zawn ti kha Dr. Bawi chimmi zawn ah khan vun ve ta vun chim ta ve ning law ti kha ka duh. Kum thum chung kan kalnak chungah na ruahmi na hmuhmi ti kha vun chim ta la ka ti tikah khan zeitindah ka thawk hnga ti zong kha a ruah awk zong khan vun har ngai natin tihin vun chim ning law zeitindah si hnga. A luancia kum hnih hrawng ah khan ka ti ko lai cu kum hnih zong si kho men maw a kum cu ka palh khawh men i Hakha CDF ah hin zeihmanh hruainak lei ah member zong ka rak si rih lo ka ti lai cu. Mah lio ah Rungtlang Au Thawng Hakha CDF timi nih khuathar biachim an rak kan sawm i mah dih hnu ah khan keimah pumpak te kha mah lio ah khan nang tam na chim man lo tiah an rak ka sawm ṭhan i mah lio i ka rak chimmi le mah a pehpar te kha vun chim ta ning law ti ka duh. I mah lio ah hin ka rak chimmi cu Dr. Hre Kio nih kan phaisa thawhmi hi miracle bak a si ko tiah a rak timi ti pawl kha ka hei char i cun a laifang hrawng ah Victor Khen Sang nih Afghanistan ral an sunghnak an ram corruption tam tuknak kong pawl a rak chimmi pawl kha reference ka hei tuah i tlawmpal ka rak chimmi um. Mah lio ah hin ka rak chimmi cu Kawlram hi corruption a tam tukmi ram si tikah mino CDF nih kha bantuk chanhlun nih nang nan zulh i dinfelnak a um lo i thil pakhat khat dawntu a si sual ahcun nanmah hi ramchungmi pawl hi ramleng mi phaisa thawhnak ah dawnkhantu nan si te lai ti hi ka rak chim bal. Asinain kan vun kal kan vun kal lengmang tikah hin thil cu tlawmpal tete cu zeimaw tete cu um cu a va um kho ko cio ko eh. Sinain keimah hmuh ning si a hmaan a dik dih lai ti cu ka chim kho lo. Atu lio i ramleng kan phaisa thawhnak moral a donghtertu a tlaktertu hi ramleng hruaitu dara maw kan si ti hi keimah nih cun ka vun biakhiah ning tungtat ning kan ti ko lai cu mah deuh hi si rua tiah ka ruah. Khati ka ti tikah an fiar an tlei ti kha ka chim duhmi si lo na te khan mipi sinah promise an rak pek mi an rak kan pek mi thil kha an kan tuahpi khawh lo tikah khan kha nih khan ram maw ramleng cheukhat pawl kan moral hi a hrawh dih tiah ka ruah i zeitindah thazaang thar kan vun lak ṭhan hna lai ti hi ruah awk ngaingai cu um ko rua tin vun thawk ning law cu vial cu si ta rih ko seh ka lo. Seh kan i lawm. Na van tawi deuh ngai na van chim le kan in si deuh lo a van tawi deuh bak le se a biahalnak tu khan kan van peh ṭhan ti le mu si atu i kan dothlennak nih a herh ning tluk in mipi nih thazaang kan chuah deuh lo. Cucun atu atu le bang hi cu hi a van herh chin chin cang. I hi tikah thazaang hi van chuah chin chin khi kan van hauh tikah zeitindah thazaang kan i pek lai i motivate kan i tuah lai i upgrade kan moral upgrade kan i tuah lai timi hi Vaurawng zong nih hin biatak tein khua kan ruahmi a si le bomba zong hi kho ka ruah hin ka a ban zong ka ba ngai le a ti a ruah zong khi kan thei tuk ti lo. Kan pa le biachim thiamthiam hna zong hi kan sawm cang hna. Cucun thil sining taktak a theimi zong nih khan a chim zong an chim cang. Kan hmuh kan tonmi zong hi mithmuh kut tong bakin an ton cuahmahmi hi kan hmuh hna. Atu le bang cu tu hi atu i kum 18 kum 20 kum 7 karlak minung vialte ralkap ah nan lut dih lai, ralhrang nih nan ṭang dih lai timi order kha a um tikah hihi zeitin dah kan kan tuah lai timi kongkau hi lungre thei cio le mah le zawn cio hi kongkau rak buai cio si. Chungkhat unau rualchan neimi zong kha kanmah zawn te khan kan rak buai cio. Cucun a miphun ning zong kan buai. Cucun kan ṭawlan yi ningpi zong hin kan buai khim le cu dirhmun cu kan phan ve. Siseh, cu bia tu kan van peh ṭhan lengmang ko lai le tuzan hi cu vei ah zaangdam deuh in van kal ko selaw kan kan nungak zong nih hin hi kan mui dawh dawh kan nungak an van kan ṭhutpi khawh le kan i lawm. Kal ka hla hi van tan pa ko usih. Biakku nai nai tim kho la maw? Zei hla tal? Tuko cun Pu Thawng kha biahalnak rak i tim te la mu. Thawng kha caan man pek te la. Hello, Dr. Boy, kai lawm. Um, atu i ka rak sak dingmi hi kan ram hi a damter ṭhan lai timi hla ka rak sa lai. Kan. thiam in kan ram hi a damter ṭhan lai. Bawipa cu zum in thil ṭha tuah law zum tlak nun i tlaih zungzal. Bawipa Jesuh min i tlaih buin toidornak he lungthin i ṭhum u sih. Khrihfa min putu hna nih sual ngaihchih in thla kan cam, a hmai kan kawl cun kan cung van khin a kan ngeipiak lai i kan sualnak ngaithiam in kan ram hi a damter ṭhan lai. Lairelnak nih hnu a kan chit i dinfelnak a tlawm tuk cang. Biatak cu cross chungah aa tlu i zeitin cun hme kan ti ne kun lai. Khrihfa min putu hna nih sual ngaihchih in thla kan cam, a hmai kan kawl cun kan cung van khin a kan ngeihpiak lai i kan sualnak ngaithiam in kan ram hi a damter ṭhan lai. Aa nawl ngai in kan um ko ahcun kan ram thil ṭha kan hmu lai. Siseh Bawipa nawl ngaih lo ahcun dantatnak cu kan ca ṭih a nung tuk. Khrihfa min putu hna nih sual ngaihchih in thla kan cam, a hmai kan kawl cun kan sung van khin a kan ngaihpiak lai i kan sualnak ngaithiam in kan ram hi a damter ṭhan lai. Khrihfa min putu hna nih sual ngaihchih in thla kan cam, a hmai kan kawl cun kan cung van khin a kan ngeihpiak lai i kan sualnak ngaithiam in kan ram hi a damter ṭhan lai. Kan sualnak ngaithiam in kan ram hi a damter ṭhan lai. Kai lawm. Oh, tak tak. Mai hla hi kuar ngai mi si le Mizo hla lawng ka theih le Lai hla hi nangmah nih na leh maw ho nih a leh? An leh ciami si. Ka leh hna na thiam ngai ve le tai fung zet na leh cang. Ah, fung hnih lawng si Dr. Boy. Nangmah bak in na phuahmi te a um maw? Keimah nih ka phuahmi cu fung hnih si ve. Zei hla le zei hla? Ah, mindang um lo timi le aw khuapi nuam timi. Yang yang te van hal ta ve ko ning. Hla na lehmi um cang maw? Um lo. Na phuahmi te? Um lo. Ah, let ve le phuah ve la na la ye. Si. A ka te po khi van tuah khan cu nai tuah ko la mu. Tha tuk. Cu hmun cu timi hla na lehmi le bang kha capiak ku kha. Biatak tein thazaang khi an rak la cio. Na kha thazaang piaknak ngaingai khi si le mu. A dang bantuk hla van leh na ti na zong kha biapi ngaingai mi khi si ve. Tha tuk. Kan i lawm. Na si le Pu Thawng, nangmah caan ka van pek la. Kan Standard Army kongkau zong ah siseh, biahal ding siseh, caan ha zalong tein ka van pek nangmah. Ah, hello, hro ka lawm. Pu Bawi he hin tlawmpal bia van ruah tuah usih law ti cuti tu cun van kal usih law ṭha ka dah ka ti. Keimah kha vei ah herh caan ah khin kan nih kha cu caan kha kan hmang lengmang ko i Pu Bawi kha vei pakhatnak ah atu lio i Kawlram pumpi nihin nihin zongah khan vei ah tuchun zongah khan kei nih cun zawme ling ka ti le ti zawme lung zong ka duh ti lo zawme ling ka ti cang vei ah a lih lih chim tuk le ti me khi malih chim pa ti khin ka ti cang le mu zawme ling ka ti cang le zawme lung an timi kha zawme ling ah ka thlen ka thlen rawh cang le kei nih cun tuchun zong kha ai nolh rih. Mi Kawlram mipi an thin a phang, an ningcang lo, an cawlcang ti kha an theih tuk caw ve no. Le kha kha atu i sinhmuh mathan maneya timi pawl kha IP sin len hi ti bantuk kha ti bantuk amah chimmi kha cu ka van ti chim ti la lo nangmah zong nih khan na ngeih khawh ve men ko. Hi nih hin kan Chin kan Chin mino ka ti ko la cu kan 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 mino pawl khi atu lio Rangoon zongah mi tampi an um caw. Kadang khi Rangoon ah zam dengmang i cun Mandalay hrawng zong vei ah Rangoon hrawng zong Kalaymyo hrawng hrang lawng cun Laimi cu kan tam tuk cu mu. Le kha dirhmun kha kan si cia hi ni hin zeituk tiang dah mino kan ti tikah khin vei kum 30 le kum nga tiang an ti nain annih khi cu milih chim an si tikah khin ningcang chim an tuah bal lo le an duh le kum 50 tiang zong kha an hei kalpi thiam ko hnga le kha kha nangmah nih na hmuh ning hi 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 kan ko vei ah kan Laimi caah zeitluk in dah ṭih a nun kan ti lai cu zei bantuk dirhmun dah kan phak kho timi kha hi zawn te hi vei ah van kan ruah tu la ti kha ka van duh hmasa mi si. La Standard Army kong ka cu hnu ah nangmah zong na na vei ngai rua tiah kan khi na thinlung um ngai ve mi si la hnu deuh ah kan van te ṭhan te la. Okay. Siamang Pu Thawng ka lo. Oya mah kong kha ka chim hlan ah khan tu kha nan bia kha vai interest deuh ka ngai ve ka ti lai cu ti mah ca khan ka vun i lak lo deuh e mah ka chim hlan ah khan vai ka vun chim ta a dang ka vun chim ta lai ruah zia mun ka thiam lo mu. Ko si ko. Zang kha kan nungak pawl kha pathum an ṭhu ti tu kha eh ha fungkhat cio ka request te hna lai dollar 50 cio laksawng ka chuah hna lai ma kha vawrong ah ka rak kuat lai nan rak kuat te hna lai eh vawrong zong kha medical team caah zahnih kan rak hlut lai 350 ka rak in kuat hna lai tinak si cu tu kha phone number zong kha nan nih vai kha tam tuk ti zei bantuk dah nan vun tang ti zong kha ka fian lo ca khan ka khan amah kun chim chung ko ning mu ka rak in kuat ko hna lai oh ni se lo Betty kha o Lai ram na dam maw timi kha ma kha a rak sak bal ko rua ka ti ma kha vun kan sak piak te tu a sem a ha ti kha ama a sak a khan a tlak khun rua ka ti ma kha kha rak i kual chung te sel mu vai biak ku he kan hnu lei kha a ka pal a ka pal man ah si sel a ka pal ruang ah Facebook friend zong kan si yang yang tu hi chim awk ka ngei deuh lo na tin ama nih a ṭha bikmi a duhmi vui thim ve te ko seh. Mah kha kha tunai na ka halmi hlan ah khan vun chim ta ning law. Ilo ilo dak ṭha tuk kan lawm tuk kan lawm tuk bia na van pe hlan tiah kan kut van beng ta hna usih amah chim lio lawng kan beng lai kan lawm tuk kan lawm tuk buai ning. Uh, Kawlram ralhrang cozah nih sithmuh mathan mani ya timi upre a chuahmi kha cu okay thil dang pi khin kei ka hei hmu tuk lo dok ka cu a hei chuah zong kha zeihmanh a chuah le chuah lo khi aa ṭhu tuk ding aa dang tuk ding ah ka hmu lo. A ruang pakhat cu atu kan dothlennak lio ah khan hei zoh ko law sit aucheu i a ming a chuahnak khua le a ming a chuah lonak khua kha an cawlcangh ning kha zeihmanh aa dang hlei lo cu a duh ding paoh khan a cawl dih ko. Cun sithmuh maṭhan mene ya timi upari kha a rak chuah bal lo nain hlan lio pin a thli tein ralkap cu a tlaih hna i ralkap ah luhter peng ko hna cu. Mah kha keimah caah khan cun a thu san tuk ah ka ruat lo. Amah belte cu tuten ah zeidah a um ti ahcun cozah ka si ti kha aa ti ve lengmang caah khan ramdang cozah hmai le midang hmai ah khan upre timi a chuah hmasa lo i a duh paoh atu ah khan cun an vun ka condemn tuk lai ti kha an vun blame tuk lai ti a phan ruangah khan hei chuahmi kha a si ko rua lo maw? Tampi cu a va dang lem hama ti kha amah lei kap mu khi ti a tlangpi vuak cuanhnak lei ah pahnihnak tu cu zeidah a cang cang lai tiah cun ni thaizing zong ah khan The Chin Post nih khan a chim ko rua dah tiah ka ruah. Field front line i a ummi ralkap le mi zeimaw caah khan phaisa kawlnak special a serpiak hna ti kha theih ding si. Ruang cu an duh paoh in aa chawkmi zong an tlaih hna lai. Makhakha an chungkhar pawl rak tlen uh an ti hna lai. Phaisa in an tlenhter hna lai. A karlak ah khan kanmah miphun lila, kanmah minung lila, bochanmi lila zong kha media ṭa an hman a karlak umtu ah khan an hman hna lai i kha lila pawl zong nih khan phaisa hmuhnak zongah an i hman khawh ve, rawhralhnak zongah an i hman khawh ve. A hleice in kanmah bantuk tlangcungmi caah cun a ralkap i va luhter tinak hmanh in khan moral hrawhnak ca dingah thil ṭha tuk lam ṭha tuk aa sermi kha si tiah pahnihnak ah ka hmuh ning cu si. A pathumnak tu ahcun ka Facebook zong ah khan ca ka ṭial i comment te zong a ra pah. Minung pahnih thum nih a zeidah ṭih ding a um hi tluk hriamnam cawk le vei a har hi kan lungthin put santatnak pei si ko cu i tlaihter hna i training zong ṭha tein va tuah ve meithal zong hriamtling tein va ngaih dih ve caan za ti tikah tlik mei ding si ko ta mah tluk hriamnam zahnak ṭha tuk pei si ko hi tiah ka hei ti i Lairam ah cun van chiah hna lai bang ya ti zong kha tampi cu um ve chia fom hlah asinain makha cu mipi kha khoika lei set ah dah kan ṭan timi singkhaw hmuh challenge tuahnak pakhat a si ca khan a ṭha tuk ko tiah ka ruah. Vai ah ka Facebook comment zong khan ka chim i tuzaan zong khan chim ko ning. Ramtang ah meithal put in rethei ngai in um lio ah ralzaam dirhmun in ramri ah ha tiah um lio ah cheukhat myo khua ah nuam ngai in heh tiah mino rak cawlcangh te hna kha lungnuamh lo awk zongah a thei ti lo phun in kan um cang i khakha vun chuahter ni nih khan khuatel vun ruahter ṭhan tuah hna seh law lau tuah hna seh law khoika lei cu dah an i thim lai an lung zong cu vun i thlek ve tuah hna seh wa kha khoika lei set ah dah kan dirhmun si timi biakhiahnak tuahnak ah thil ṭha ngai tu in hei ruat ko si tiah ka hei ruat sam salam ko lo ma ma kha keimah hmuh khawh tawk ka chimmi si a hmaan cu hmaan dih lai lo keimah hmuhnak si ve ca ka thluak nih phak tawk ti in ka vun chimmi si ka lung kha. Hello, hello. Ṭha tuk, ṭha tuk. Si, si, si. Ha Dr. Boy ma vial kha van sari sala hnu ah he hla te hna van record mi hna zong um pa le kan van pe tan than ti lai e. Ai lawm. Se se zan cu relax relax deuh in kan caan ka kan hmang hna lai le mu. Kan i lawm taktak hi kan varo nungak pawl nan kan dawt piak hna ah hin varo cu kan i lawm taktak le hi atu i atu i Pu Bawi Lian Avanzing collection ti khin avan thawh tawn le avan thawh peng varo zong ah hin again kip ah khin tangka thawhnak kip ah khin i amin khi kan an min khi kan hmuh lengmang kan dothlennak ah an cawlcang taktak ruahnak dihlak thinlung dihlak thazaang dihlak chawva dihlak khin an cawl ti ding law cu kei keimah ka hmuh ning kha si ve le kan i lawm taktak ti kha van chim ṭhan ka van duh. Atu ah kan nungak pawl caah sawmnga cio laksawng van chuah hna pinah hi emergency medical team kan timi mizaw hliamtuarmi hna zohkhenhnak ca zong ah khan zahnih ka van thawh a van ti dih caah khan kan i lawm kan i lawm taktak. Hi vaurawng nih kan i hmaithlak cemmi rian a si i mah hihi a dang hi cu tlang kan au chom kan a herh ning in tlang hi kan au le kha tlang au mi a chuak mi te kha an a chuak mi zat khan ti kan kuat tawn hna i emergency medical team ca tu hi cu ti khi a ning pi khin kha ca khan a kal ding si caah khan kha kha an herh ning paoh khin tu tiang ah hin mipi thazaang thawng in tu tiang kan kut a tawi rih lo ti u si law cucu kan si kan dirhmun kha si mipi thazaang a chuahmi vialte nan cungah khan an i lawm tuk. Hliamtuarmi hna hi an fahnak vialte cung khin nan cung lawmnak bik khi an chim. Cucu kanmah Vaurawng team zong kha kan i lawm tuk ve. Cucun update pakhat ti tuah ka van duh ve mi cu atu CBCUSA i atu Eastern Area timi hi um le Eastern Area in Khrihfabu pakul hrawng kan um le nai zarh zong kha keimah zong kha meeting ka va kai ve. Cu ahcun hi medical team pawl i hliamtuarmi hna zohkhenhnak kongkau i a herh ning hi ka chim tikah kha Eastern Area hi an an budget hi a tlawm te ki tampi an nei lo kha kha tangka zong tampi an thawh lo i tonnak menmen le hmunkhat te lung i hmuhnak menmen khi a si i kha kha Pathian thangṭhat ṭinak a si i cu cu nih cun dollar 2000 hliamtuarmi ca hin kan van thawh ve an ti i cu zong cu check an kan piak cang kut van beng ta hna usih mu. CBC USA Eastern Area nih kan dothlennak i hliamtuarmi hna caah dollar 2000 an van thawh ve timi te kha ka dang area hi tampi um le CBCUSA area tampi um le mah kha area dang tampi zong nih khan khua van ruat cio te u law zeizat te dal cu zaanghlei cawi khawh le thazaang chuah khawh van i zuam cio te u ti zong kha ca kan in duh hna. Cucun Khrihfabu tete zong khin pumpak khin ai telmi an um. Atu CBS hi atu Eastern Area lakah hin Charlotte a ummi hna hi cu Khrihfabu bu thum hrawnghrang an si le annih hna hi cu punghman in an i tel an kan an kan piak peng. CCBC timi Charlotte Chin Baptist Church bang hna khi cu Reverend Aaron Tok Khrihfabu hna khi cu atu Delhi i hliamtuarmi hna khi anmah bak nih khi mission missionary field bantuk in an i hlimh i thlakhat a thlakhat bak ah hin thongkhat le thum khin atu hi an kuat peng. Kum hnih chung atu i si cang a kum hnihnak lam a kal cang. Cucu an kuat peng. Culuk cun khi an tang i ka dang zong kha a dang zong kha LBC ti bantuk a dang zong kha an van thawh peng. Cucun ka dang zong khan CBC USA nubu ti bantuk Khrihfabu nubu ti bantuk zong khan a man ṭang hna le nubu ko hi hi le bang cu kan bochan ngai hna. Pa bu hi kan um theng hna lo le pa bu taktak hi cawlcanghnak hi um tuk lo. Khrihfabu cawlcanghnak khi an i rinh le pa pawl hi kan daithlang ngai tutan dothlennak ah hin ramleng ah hin hi poi ka ti ngai kei cu. Le ka bantuk vialte atu i hliamtuarmi hna an dirhmun an sining tete khi zoh ahcun celh ding khi si lo. A cheukhat an kut a bul, an ke a bul, an mit a caw, an hnah a chet, an zeng, an cawl kho ti lo. Ale anmah anmah te khi zohkhentu reply zong an nei lo le anmah kutbul nih kebul kha a ṭhekhiar i cun kebul nih kutbul kha a ṭhekhiar i mitcaw hnachet timi zong kha anmah le an thiam ning cio khan an i zohkhenh hna. Cuti cun chungkhar taktak ai daw taktak mi chungkhar bantuk khin khua an sa hna le ngaihchia ngaingai khi si ko. Mino tete an si duh chung in mah duh paoh khi a tuah kho ve dingmi an si ko nain miphun ram caah khatiang kha an tuar i hi dirhmun an phan hna le cucaah cun mipi nih hin philh hrimhrim hna hlah usih. Khrihfabu in siseh, pumpak in siseh, a bu a phu tete zong siseh, thazaang chuah cio hna usih ti kha va pehpar van chim ka van duh i Pu Bawi Lian nangmah cung hrimhrim zong ah khan kan i lawm taktak ti kha van chim ṭhan kha ka van duh ko. Si asi le vei ah hla zong kha van request te kha van pa caah khan aho la na kut ai ready cemmi na kut tin van tin thak u law vei ah a pu thong ma pu thong na man na kut tin sil le na ma te ka dam ko de la. Biak ku a ready rua ka ti le a kut ka thlir piak rua ka ti. Lo le iang iang le. Ei cu mi kai pal in kham paya chi ta. Facebook ah kai pal. Kai pal na tu sak ve hau cu. Vei. Oh. A dang ten tu zan na tip mi le khan keimah request mi na sak ve hau cu. Eh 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 elo elong se ko se elo. Yang yang a ready ko he. Van sa ta se lo ma khan rong khat kan van lim la le. Yang yang ma sa ma sat ni la si cun. Siseh yang yang siseh. Biakku nih biakku van i tim ko kha biakku salad. Oh. Atu atu hi nan ka vai von e. Biakku biakku na mo ne ma si ne si cun ka na ma van i tim na van i tim ne. Van sa Yang yang ko kha. Yang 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 a sak kha an fung khat fung khat cio kha an rong lai ma cu hnu request kha an sa ṭhan cio la. Von la ka vai von tuk thei si lo ke. Man tu ke pu van. Yang yang si se kha yang yang. Sorry yang yang kha. Ah. Ngak ngakchia tete nih an ka vai von ngai ton le. An du bak an ka ti ton le khoi sa ko ne ning ka tiak tha. Ah kan i lawm tuk ka hin ah Avanzing collection tin tu khin ka rak thei le phaisa van thawh tawn mi zong khi ka van rel ah khin kai nuam tuk tawn cun live a thlah mi pawl zong khi ka zoh tawn le an pa hi ram caah ai pe ngai mi si timi kha an ka chimh tawn le aho ma si hnga o ma cu ka theih bak lo ka ti le tuzing kha ka van theih le nangmah kha cu kan rak theih tuk mi na si ko na te khan Avanzing collection an lei du an pa na si kha kan thei lo le tuzing ah khan ka van ka van in theih ṭhan le kai lawm tuk timi kha ka van chim. Ti bantukin ram le miphun caah nan rianṭuan Kawlhawl mi chung in a biatak tein thazaang nan chuahmi kan hmuh lengmang tik zongah hin kan i lawm tuk hringhran. Pathian nih thluachuahnak in pe chin lengmang ko hna seh. A bik in tuzing caan ah kannih unau pathum a laksawng te na van kan pek mi kan hmuh tikah kan i lawm. Cucun medical team caah phaisa na thawh mi cung zongah kan i lawm tuk timi kha van chim ka duh mi si. Le zei si paoh ah salcan hi kan huam ti lo le mah ca khan salcan kan huam ti lo timi hna kha ka van sak lai. Kan lai e khua zung phun sang cang lai thlang kawl rual sinah sang ve cang semnak run ti bang fim riangmang e Kan lai khua zung phun sang cang lai thlang kawl rual sinah sang ve cang sang ve cang sang ve cang semnak run ti bang fim riangmang sal can kan zuam hin ti rih lo lai lungrawn khua zung ah kan van A kan van lai lungrawn khua zung a kan van e. Cerlian nih bang rung tlang cang law, sal can kan zuam hin ti rih lo. Lai cin ka chua sempi te o, run tilian bang kan luang ṭi lai, luang ṭi lai, luang ṭi lai, a ho bal pa kian ti loin. Sal can kan zuam hin ti rih lo, lai lungrawn khua zung ah kan van, a kan van, lai lungrawn khua zung ah kan van e. Cerlian nih bang rung tlang cang law, sal can kan zuam hin ti rih lo. Leng le val no rual nih kan ram ṭhangcho ding in kan zuam chin lai, zuam chin lai, zuam chin lai, kam lo chun cha bang dir cang lai. Sal can kan zuam hin ti rih lo, lai lungrawn khua zung ah kan van, a kan van, lai lungrawn khua zung ah kan van e. Cerlian nih bang rung tlang cang law, sal can kan zuam hin ti rih lo. Kan cung biak cin lai ni khat lo, aw zaitin hrawm nih har lo maw, har lo maw, har lo maw, khuaṭhum mang bawi fa kan si a. Sal can kan zuam hin ti rih lo, lai lungrawn khua zung ah kan van, a kan van, lai lungrawn khua zung ah kan van e. Cerlian nih bang rung tlang cang law, sal can kan zuam hin ti rih lo. Semnak ti bang khat len si maw, thlanglei kawl bawi van kan hai lo, kan hai lo, kan hai lo, ngun sawm tling ah phun zuar hlah u. Sal can kan zuam hin ti rih lo, lai lungrawn khua zung ah kan van, a kan van, lai lungrawn khua zung ah kan van e. Cerlian nih bang rung tlang cang law, sal can kan zuam hin ti rih lo. Sal can kan zuam hin ti rih lo, lai lungrawn khua zung ah kan van, a kan van, lai lungrawn khua zung ah kan van e. Cerlian nih bang rung tlang cang law, sal can kan zuam hin ti rih lo. Kai lawm. Vun pek hna usih. Zeitin Pu Bawi na lung zeitin na nai lung si maw? Ah, an nih hin cu ka ngaih tawn lengmang hna si an thiam zungzal ko. Tik caan paoh an thiam ko. Siseh, siseh. Keimah zong mai hla hi an sak tawn ah hin ka lunglen ning phun khi ai dang le lunglen ah hin a phunphun um ka ti le kei politic national vei khin mit khin ka lung a leng tawn ka ti le mu hi lai ka hi lai an ka ngaih tawn ah hin lunglen ning phun khi minung pumpak lunglen si lo khin miphun min in ka lung a leng a tawn ka ti mai hna sak ah hin ah yang yang thiam tuk kan i lawm. Pu Thawng kha na bia kha dong maw tunai kha? Oh si vei ah a dong ko vei kha Pu Bawi kha standard army kong kha van kan ruah ṭhan ve te la nangmah zong nih van sawm khawh si caan rem ti tikah mu ko kong he pehtlai khan. Si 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 hla cu kan van tenh ṭhan te lai le si cun si atu hi standard army timi hi Vaurawng Thantlang hin kan aupi i khakha atu i ka dang tuan deuh ahcun hi Yaya Lenet timi dirhmun khin ralkap ralhrang pawl a kenkip ah khan ralkap pakhat zong nih khin ralhrang ralkap pakhat zong nih khin khuate vialte khi a duh paoh a kan tuah khawh. Le vennak zeihmanh kan rak nei lo. Asinain atu cu khati khan a kenkip ah kan chuak vak ngam ti lo le anmah khur chung te khan sakhan chungah khan an i erh cang hna le cucaah hi sakhan chung i ai erhmi hna va tei khawhnak hnga dingah hin cun ka bantuk ziahziah len neh sawsawh khan cun a si kho ti lo. Khi Standard Army timi dirhmun hi kan neih ah hin a hau cang. Cuti lawnglawng cun an sakhan hi kan va ting khawh hna lai i cucun ral kan tei khawh lai timi leikap khi atu ah hin Vaurawng nih hin kan van kalpi ve deuhmi khi si. Standard Army nei cang usih law uniform aa hruk taktakmi ralkap bak ah kaipi bak lah timi cu ralthuam tling nei cang hna seh, hriamnam tling ralthuam tling nei cang hna seh law ti khi kan saduhthah cu a si le hi kongkau hi tu i Standard Army timi hi kan aumi hi a si i Chin miphun huap in ka tu hi kan lung hi ai rual thlu tuk lo. Asinain keimah pumpak hna nih cun dothlennak ah cun lungrual lo hi a thu san lo. Ti phu khat ralkap phu khat hmanh hi rak i thah caan a um, rak i hmuh sual caan a um. Le atu atu i kan tonmi pawl zong hi kei cu ton phung a si ko. Nain kan dohmi ralhrang taktak ai khah ko a si ahcun vei bia kan i ruah hna lai i kan kal kho ko lai. Hriamnam tlingtu hi nei viar hna usih ti hi keimah pumpak ka hmuh ning hna cu si le. Hi zawn te hi Standard Army timi kongkau zawn te hi nang na hmuh ning na kha va rin a si ti kha van kan chim ve law ruahmi nangmah na ruahnak van kan chim ve ding ka van sawm. Seh Dr. Bawi ka lawm. Tuzaan hi Pu Mawi a rak rem lo a poi ngai. Standard Army kong hna cu chim ding ka ngai ai lo ee nan ruahnak tu kan hrawh piak sual hna lai tiah ka ti. Mun cu vun chim ning ka ti ahcun ka ruahnak cu ka vun chim ve ko lai. Nanmah nan vision an hrawh piaktu hoi hna ka si sual hama ti kha ka phang pa ee. Hoi ah pahnih in ka vun chim tuah lai mu. Pakhatnak cu uh, Standard Army ngeih kan hau tiah nan vun chimmi phaisa a thawh khomi minung pakhat nih a thawh khomi thongkhat tal um in selaw timi vision nan vun ngeihmi kha a ṭha tuk tiah ka ruah. Nan vision kha a ṭha bak. Asinain vision kha a thiammi nih an kan chimh ning ah khan picture, chain, value, map le challenge kha ṭha tein hmuhsak khawh lo ahcun kha vision kha implement tuah ding a khawng ṭhe phaw ding a har tuk ti kha si. Atu kha Standard Army kong nan vun chim tawnmi ah khan kha pawl chungah keimah ka hmuh khawhmi cu challenge cu nan tuah bak tiah ka ruah i Vaurawng member zong nih hlasa selomi nih cun kan thawh dih cang tiah nan vun ti tiah khan mipi cu nan kan challenge bak tiah ka ruah. Asinain a dang pali kha ṭhat in nan kan hmuhsak lo tikah khan mipi nih lungtho ngai in vun zuan hnawh awkah an i laklawh cio lai maw, a ṭha maw ti kha keimah pumpak cun ka ruat ngai. I tahchunhnak ah uh, khi a luan ciami kong khat chim in sila mu. CBC USA CDF sport team nih khan picture pakhat an rak kan hmuhsak caah cu an picture zei dah si ti ahcun dollar 2000 in meithal zungkhat le kuan a thong Lairam kan phak ter lai an ti tikah cun kha an picture nih khan minung tam tuk kha kan lung a kan thawhter cu meithal cu le kan herh tuk lio si tikah cun kha meithal cawk i i tel lo ding kha ti kha ruah cio tikah he rak ṭan cio i paisa zong cu rak thawh si tikah khan kha an project an awngmin ma awngmin lo tinak lei si loin a picture zawn ah khan cun mipi an tha thawhnak ding an lungthawhnak ding kha an rak khen bak tiah ka ruah i atu kha Vaurawng nih Standard Army caah timi nan vun au tikah khan kha nan kalpi dingmi a picture kha nan kan hmuhsak rih rua lo tiah ka ruah i cu kaa palh sual maw cu pakhat. Cun chain an ti tikah khan system kan kal ciami kha phun dang dang tampi a rak um i hlawhtlingmi zong an um hlawhtling lomi zong um tikah khan khaka zong khat ah kan chain cang lai zei bantuk kha zeidah kan tuah cang lai ti bantuk pawl kha mipi sinah khan fiangfai deuh in nan vun chim khawh ahcun mipi an lungtho deuh hama ti kha ka ruat ngai. Tahchunhnak bia atu ah ava ruang cu anmah lawng nih pei ti an si ko cu cu bantuk kha bantuk pei si ko cu ti bantuk an uai phan mi hna zong kha zeimawzat an hei um tikah nanmah nih khan a lengmi zong nih tel lai ti tin salai ti kha nan vun chim pa ko natin khoika tiang khi dah chain a tuah lai ti kha kha tein vun chim kho vun chim kho la cu a ṭha rua hnga tiah ka ruah. Cun a value kha fiangfai deuh tein hi bantuk hi bantuk hi si lai ti kha fiangfai tein vun chim kho law cun a map kha zeitik zeitiang kan tuah ah khin dah zei bantuk dah a si lai i zei bantuk kan va phak tik ah khin dah zeitin dah a si lai timi map te kha ṭha tein um kho seh law cu US ah hin te kan um hnak hna zong hi a sau pah cang ko hna tikah hin vun i hnek ahcun dollar 2000 thawh kho lo ngaingai hi cu kan si rua hna lo tiah ka ruah. Kha ca khan nan vision te kha ṭha tein atu ka vun chimmi pawl vial kha mipi hmai ah vun kan hmuhsak kho law hlawhtling deuh hnga maw ti te kha keimah ruahnak ka vun chim i te kha nan thazaang deuhnak aan hrawktu hna ka si sual ahcun nan ka ngaih thiam hau ko lai cu keimah ka ruahnak kha ka chimmi si ko ca khan ti pakhat pahnihnak ah standard army kan tel bang mi hi kei hi ralkap kong hi ka reh la tuk bal lo ti tlangcungmi kan hriamtlai bu hruaitu le Kawl ralkap an i ton hrawnghrang khin standard army ti cu chim lengmang hna ko. Anmah Kawl ralhrang zong nih cun standard army ti cu an chim ve lengmang hoi tikah khan kha standard army kha a hriamnam kha maw kan chim duhmi kha ma si maw a code of conduct maw si maw moral maw si maw zei bantuk dah si ti kha nan vun focus duhmi te zong kha keimah cu ka vun fiang deuh lo. Tahchunhnak ah Kawl ralkap ralhrang cozah hna khi an code of conduct an ṭialmi an ralkap zulhphung cu a ṭha tuk cu a ca cu. Sinatin anmah nih an zul ma zul lo an tuah ma tuah lo ti cun pakhat hmanh an tuah fawn lo tikah khan Rangkun i Bible siang kan rak kai lio hin Mirang professor nu Korea ca chimmi kan sianginn ah ca rak chim i Pathian ralkap timi kha a kan cawnpiak i ani kha professor kan ti cu Kawlram kong zong kha tampi a rak eh lai a si lai cu. Korea ram ah cun Pathian ralkap timi kong cawnpiak tikah hin an i fian a fawi tuk a ti. A ruang cu an ralkap kha mipi nih tha an pekmi hna, Cun atu i Standard Army nan timi cu a si ṭheo lai cu. Sikan in naih ning le an umtu ning vialte kha cun anmah zong kha sithmuh maṭhan mane ya timi upadi ruangah ralkap tampi a rak ṭuan dihmi an si tik khan kha Pathian ralkap timi kong cawnpiak tik khan an lungfian zong a fawi tuk tiah khan a ti. Asinain nannih Kawlram cu ralkap kong chim tikah khan nan Kawlram ralkap kha phun dang pi si hoi ko. Kawlram ralkap kong kha hna nan mitthlam ah cuan ahcun hi Bible cawnpiaknak Pathian bia nan fian ning phun dang pi a si dih hoi lai ti khan a kan ti a cawnpiak awk har ngai ti khan rak kan ti ko. Kha tikah khan kanmah Laimi Kawl ralhrang te ko sih kha chung i kan hmuh hna mi ralhrang ziaza he a ṭhami kan hmu tuk lo cu mu. Mah di cun chim ko in selaw tahchunhnak bia hlan lio kong ah keimah hi Kentucky ka um lio ah ti Chinland Club aiawh in cun mipi sinah phaisa ka rak khawl tawn ve. Ke a luan ciami kum 20 kum 30 hei ti ko seh. Mah hrawnghrang i CNA ralkap nih an rak benghnak hna le an rak chihnak hna kong hna kha he an kan chimh cu vei ti an rak kan tuah an kan vei an ti an hei thawh duh lo ah khan cun thawh lo khan hei um ding si ko na ti kha an thawh lo chap chap ah khan mah pawl khan kan sermon ta hoi ti bantuk kha si. Kha tikah khan ralkap lei kam ah hin mipi nih kan rak hmuh ning hna hi a Kawl ralhrang ziaza siseh cun kanmah Lai ralkap lila ramri hrawng rak um tete kong zong ah hin thil dawh lo tete hi mi tam deuh nih chim kho a si ko. Asinain an zapi tein si ti duhnak si lo mu Lai ralkap ti pawl kha zeimaw kha kan rak um ve tikah Khaka zawn ah khan keimah nih nanmah zong nih fiangfai deuh in vun chim kho ulaw mipi ca ṭha hnga ti ka ruahmi cu Standard Army kan ti tikah a armed force bak khama a hriam bak khama si maw? A zei bantuk khan dah Standard Army kan ti sitset mi kan sawhter duhmi si ti te tiang hna tiang zong kha mipi sinah vun fiang kho dih seh cu nan vision hi a tlamtlinnak lam a tam deuh hnga ti kha ka hmuh khawh tawk vai comment vun in pek ka duh vialte si ko seh ka lo. Seh tha tha tuk kha comment tha taktak zong a si hi biahalnak bantuk zong kha a si le ci mah hi hi ci chim i hal i ruah a phu bak mi khi a si. Tule kanmah Vaurawng zong hi cuti ngaingai cun Student Army kongkau hi kanmah zong hi kan i fian thlu setset hi ka zum lem lo. Le asinain a tlangpi cun hi tu kan ralkap hna a bik in CNF ti ko usih hi ni hin cun takte in an hmaithlak ko caah hin anmah nih hin an ruat thlu a herhmi cu an ruat thlu ko lai ti khin kan hei ruah i kan hei rinh hna i zawn damh tu khin hi cu a herh bak ti tu deuh khun ti khin kan i cu kan kan au ti khin kei keimah pumpak hi cu ka hmuh ning si le moral lei in maw hriamnam lei in maw cucun khi technical lei in maw ti zong kha khi ruah ruah ding kha a um taktak le cucaah cun hi hi zawn te Syrian army kan van timi zawn ah hin cun khi ruah ding khi a van kau ngai a open ngai ngai mi si le asinain a tlangpi in kan van fian ding mi hi cu atu ah hi tu myopai ngi nawng ti Shan ngi nawng pawl sinah si i atu a man kal ning te pawl ka dang pawl a man kal ning te pawl ah khin a van lang deuh ngai mi khi a tlangpi cun a hei si le kan i Chinmi zong hi i Sen Army timi kan au tikah hin i lungrual duhnak zong hi a chuak kho deuh kho men ṭanrual duhnak zong a chuak kho deuh kho men cun mipi zong nih hin ralhrang hi tei hrimhrim a hau cang i a cikpak in cun tei ki kan paam tuk cang. Cucaah cun thazaang funtom deuh ko hna usih ti hi a van hau hrimhrim cangmi khi a van si le. Cucaah atu i Chinland Club nih an tukmi um, CDF nih an tukmi a um, pengtlang nih an tukmi a um. Khakha cu thawh hrimhrim a haumi khin si. Le hi pin ah hin Vaurawng nih kan aumi cu hi hi vialte a van funtom deuhtu thazaang hi zaanghlei van cawi bak khi Vaurawng kan aupimi cu si le kha pawl i rinh lo khan zaanghlei a van cawi kho deuhmi hi pasal a ti khomi hi kan um ko lai. Cucaah cun van i hne ai hne kho deuhmi kan um ko lai. Hi hna nih thazaang tampi hi a chuahpi lai timi khi kan saduhthah pakhat khi cu si. Ka chim keimah chimmi zong lawng zong kha vaurawng dihlak kan chimmi kha si lem lai lo kha keimah pumpak zong nih ka hmuh ning kha si le le tahchunhnak ah Chin Club nih a kan tukmi cu ka thawh hrimhrim ding kha si ti kha ke ke keimah pumpak cu kai fiang a thawh ka thawh ko. Cun CDF nih cu nan thawh lai kan timi zong kha kan thawh lai. A khua an kan thawhmi zong kha kan thawh lai. Cu lo cun an nung kho lo cu teh. Asinain ral tei taktak a duhmi, a sung a khan lomi ti ruahnak pical deuh a neimi nih khan cun van i hne ko hna usih. Mah hi hneknak nih thazaang tam tuk a chuahpi lai timi khi a tlangpi cun kei kai fian ning si le a si le Pu Van le Pu Thawng hna nih hin van chim chap duhmi an nei van chim ta ve hna seh law cu khawh cun Betty kha hla request mi kha rak i tim te la mu. Pu Van le Pu Thawng kha nan nan um mi kha ni kha te van chim ve ding ka van sawm hna. Pu Van Pu nangmah Thawng van chim hmasa. Ah, si Pu Bawi i van chimmi kha keimah zong tlawmpal te van nolh ta ka van duhmi um. Ah, a vui khatnak te ah khan ah, Pu Bawi Lian Mang nih an kan ṭhutpi i tlawmpal cu an kan ruah. Nain a tlangpi huap khan an kan ruah le ti. Le an cawlcanghnak le pei pawl ka, kan au duhnak pawl kha an kan ruah. Le uh, kannih nih kan i tinhmi bik cu hitin si ko. Khi Chinland Council tangah kan ti lai cu ti Chinland Council nih khin khi nih khin a huap pin a van kan kalpi lai i khi khi Chinland Council van dirkamhnak ding le uh, van cawlcanghnak ding ah kan ti lai cu ti kan ralkap hna phundang in a tawinak in chim sisi ahcun khika lei ram chung lei kha atu lio an i manh lo ngai le anmah zong nih an van kan ṭhutpi deuh te la hmu deuh ah mu fiang chinchin an van chim te hnga anmah he zong i tonnak ding zong kha kan nei ṭhan te la atu tu hi cu khati i chat tiah mipi theih awk le hngalh awk ding khan kanmah nih chat tiah kan rak au chungmi kha si i ramchung lei zong nih kan pale zong nih an van kan cawlcangh pi te lai i Vaurawng nih kan i tinh i si kho si lo ti kan duh cemmi cu Chinland Council tangah atu i project kan ti ko le ti hi hi project hi anmah theihpinak in kal kho ding in hriam zalhnak bak ah khin ti vei ah standard army kan ti tikah khi zei kan ti la training pi cal le cu kha bang in ti zong khi a va sa lo kho men anmah nih a rem an ti ning khin sting hal le te kanmah nih Vaurawng nih khan zei ti hlei kha va tuah awk le va ti awk khi kan va thei tuk la lo anmah nih khan hi ti deuh kha ti deuh timi pawl kha an va kan kalpi te la le anmah lei tu khin tam chinchin in fiang chinchin in tuzan in na van ruahmi kha ruah phu te si cun le kanmah zong nih khan he zei kan ti la zei ti deuh in thla timi atu kan au sawsawh mi hin cun duhning cun a si kho rih la ti kha cu kan zum lo ven kanmah zong nih khan mu le hi ka lei Chinland Council lei khin tlamtling deuh in theihternak mipi theihternak zong kha an van kan tuah ṭhan ti la tlang zong an van kan aupi ṭhan ti la timi te kha a tawinak tein ti na van chimmi chung te khan zei dah kan focus ding si zei dah hmanthlak si timi pawl te na van ṭhenmi te kha kha chung khan khika lei ram chung lei kan ti ko le te anmah lei tu nih khin fiang chinchin in an van kan chimh ruah ṭhan te la atu in kalpi cuahmah mi ti kha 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 balehnak bantuk phun zong an van si pah chung si le ti ata khan a um te ning cu a van si chung pu van na van chabok nan duh mi dak maw? Hello siseh a ṭha taktak si. Uh, Kawi Bawi nih tuzan ni na van kan ruahmi hi hmanthlak le ti te a dotdot te na van kan ṭhen piak mu. E atu Standard Army uh, tlang kan au lai ah hin Kei hi Australia lei in ka si kan chun kan zan ai khat lo tikah hin ka hawile sinah biaruahnak ah hin kai tel a tlawm ngai. Le asinain Standard Army cu ka duh tukmi si caah vawlei cungah ralkap tling ralkap ti i vawlei cung i paza BA bantuk phun mu kan ralkap hi vawlei cungah ralkap tling si hna seh ti cu ka saduhthah zungzal a si i kei nih ka hmuh ning cu Standard Army hi a zeipi hi ral tuk he an thiam tuk la le ti khi a si lo. Ralkap nih ralkap a sinak ram aiawh ralkap a sinak kha fek te ai tlaih kho kha makha kha amah pumpak ah makha kha ka duh makha tiang kha cun hriamnam ah Standard Army nih a naih dingmi a pum i vennak ding kuan kham bantuk a si zongah zei bantuk zong kha ralkap tling a simi vawleicung ralkap tling bantuk in ai kham khawhnak phaw zong kha tlamtling in nei seh. Hriamnam zong kha a zatawk kan ti khawh tawk in nei seh. Cucu ralkap pakhat nih a neih dingmi uniform tling tein uniform ka ti tikah hin hnipuan fenh aih hruk aih le hriamnam lawng si loin thinlung put hrimhrim kha ralkap pakhat nih miphun ralkap a sinak a thinlung a thinlung put hrimhrim zong kha uniform ah hei chiah chih in cucu nei seh ti kha kei ka lungput si i mahi zawn ah hin a zan khatnak kan au ah Salai Bawi Lian Mang kan sawm a zan hnihnak ah Dr. Sui Khar a zan thumnak ah Pu Khok Lian an si anmah nih khan zeimawzat an chim cun hi Standard Army kong kan aumi hi cu hlan i CDF ca cu ca kha ca innkang meiṭek bantuk ca a si lo caah huansam tein a kal ding si. E uh, hmanthlak pipik chia kha kan langh lo. Cucu a ruang cu ka hawile nih zeitindah an ruah? Kei ka ruah ning ahcun Chinland Council pi hi atu hi i manh lo taktak in meeting an van tuah tikah pumpak zong an chawnh awk zong an ṭha lo le mihi meeting an van tuah khawh in Chinland Council ah mah le department cio in ṭuanvo neitu cio te nih khan mah nih khan an van kalpi te lai i kanmah nih vaurawng nih cutin khatin tiah suaisammi cu kan nei te lai. Cu kan neihmi cu a tak i a tlintertu hi kanmah hi kan si kho lo. Anmah kha a si te ding an si. Cucu kei ka hmuh ning te si i hmanthlakpi kha anmah hi a partu an si te ko lai timi kha keimah i ka hmuh ning te si. Uh, ral thiamnak a nei i uh, ralkap sining kum 30 renglo ralkap a si cangmi nih cun Standard Army kha an fiang tuk ko i anmah nih hmanthlakpi kha an kan tar piak te lai cu chungah cun kannih hi kan cawlcang te lai i atu ah uh, kanmah nih phaisa hi kan kut ah va phan hmanh selaw kanmah nih zeihmanh kan tuah khawh dingmi a um lo. Cun ka hawile nih an chim cang bantukin phaisa a chuakmi hi kanmah kut lawng ah a si lai lo i uh, Chinland Council chung in uh, pakhat pakhat chung in kha kha group te kha a um ve lai i cu tangka control tu zong kha cuticun si te selaw ti kha kannih nih kan saduhthah kha a rak si i atu cu a tuan pa rih ko. Mah caah cun hi kan pa le pawl kan pu le pawl an van i manh hin anmah nih kha hmanthlak pi kha cu an kan tar piak te lai. Cun a thilri damhnak kha Salai Bawi Lian Mang nih khan a man te hna kha cu a chim pah. I vuava khi a si rih. A tak in a tak in dot khat hnu dot khat te khin an kan suai piak te lai i hmanthlak zong cu anmah nih kan pale nih an kan tar piak te lai ti kha ka hi zumh ko le ma cu kei cu ka hngak ko hna. Chinland Council pi atu an meeting pi a van dih hin cun an van i manh deuh la an van i hlit phuak deuh ve lai i tuanvo neitu nih kha kha cu an kalpi te lai timi kha kei ka hmuh ning si i kai lawmhnak ka van langhter ṭhan lai. A dot dot te i hmanthlak le zeizong te na van kan hmuhsakmi kha kan caah thil ṭha tuk a si. Mah khakha kanmah vaurawng upa deuh rianṭuantu deuh zong nih hin khakha hmailei kan rianṭuannak zong ah khan kha bantuk hmuitinh te kha kalpi khawh a zuam selaw ti kha ka van duh ngai i kan i lawm tuk. Siselaw, kai lawm. Cucu kan i lawm. Cu na biahalnak bantuk comment bantuk a simi kha kanmah vaurawng ca zongah khan biapi ngaimi khi si le khakha si khakha Pu Thawng Pu Van a van chimmi ah khan a van tling ngai ko. Kanmah nih hihi kan i vaurawng cu autu autu men kha kan si i a chungril deuh taktak kha cu kanmah nih khan Hitin siseh tinak tinak tiang tiang hmanh kha hi kanmah nih khan a nei khomi kan si lo le sinain a herh bak. A bik cun chawva hi herh cemmi si ko. Uh, chawva hi atu kan herh cemmi si ko i mai chawva chuah khawh nakhnga ding in mipi kan thinlung zong hi piak taktak a hau, i hlimh taktak a hau, mah rianruan i ruah a hau i hi zawn ti kan chambaunak cem kha a si le varong cu Mipi hi daithlang hlah usih. Kan ralkap hna nih a herh an timi hi a herh tik rak ti kho ve usih law mipi rak che kho ve usih ti hi kan au hnawhchan cemmi pakhat cu a si peng le mipi kan daithlan lo nak hnga ding kha a dih a dik diar i an vyuha te pawl an si khi an kal ning te pawl tu khi cu an planning te pawl tu khi cu a hal zong hi kan hal thlu tuk ngam tawn hna lo a thei zong kan thei tuk lem lo. Asinain a tlangpi in tikhan kan au tawn kan si le si kha biahalnak na van tuahmi ah khan kan i lawm ngaingai kanmah zong kha kha a van khan nih khan a van kan fianter ngaingai kanmah lila lila zong kha le si tan karlak ah hlasa ding te zong kha vei ah vei leiba kan nei le oh oh la cham la leiba cham la Ko lai ring deuh. Um, biakku. Ah, siseh. Hello, Dr. Boy keimah ka van sa ko lai. Tuzing ah kha zawn hin kan pa Pu Boy Lian nih tlukin medical team ca siseh kanmah Vaurawng nungak pawl laksawng a van kan chuah le bantukin laksawng kan van tinco lo nak a hlan a hlan ngai cang le thong hnih kum le kum li hrawng hrang ca pakhatnak pawl na si men la la sunglawi khun kan i lawm tuk nungak kan tlin lio te kan zapi te bak laksawng na van kan chuah le sunglawi khun timi te kha na cungah lawmnak bia van chim kan duh le a kei ka rak sak ding mi hi cu nan ngai tuk theo la ka ti timi hla kha ka rak sa lai. Ramdang a kal hawi dawtnak a lang lo lai khua in e ringawn a dawh zai lai. upil thaza cang u law kum caan a liam lengmang bang a liam ni le caan hna kha man ngei tein hman i zuam Lairam ṭhanchonak caah ṭhalkuan i hun pau ṭhan i tlangkip meithang zam hna le Thankung fiangfai van hna nih Lairam thingpar sang chungin lungleng ngai in rung um ko liamcia zun ṭhing hlau ṭhan hna zaanghrung kho lo kan semnak Lairam nan kaltak mi cu. Kai lawm. Pa Bawi zeitin na lung a tling maw? A hlasak mi cu. Ah, tling vak, tling peng si ko, tling tling lang ko. Um, ṭha vak. Si si Keimah ṭhut caan hi ṭha khun rua ka ti. Si cun hi phundang tein value a nei cun kan ṭhut kan ṭhut dan hi. Oi. Biakku nih mah hi hla van sakmi ahi a aw hei rem tuk ka ti le hi hla hi ṭha te ngaih setset ahhin cun mitthli he an ngaih cio lai ka zumh. Kan ram kan dirhmun kan sining te bak taktak khi a si le zeiti awk a ṭha. Dothlennak tu kan tei hau ko. Cu lo ahcun hi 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 hla bantuk te hi a sa peng ding kan si le. Cucaah cun dothlennak tei kan hau ko. Biakku cung kan i lawm tuk. Ka sia bawi nangmah kha tuan kan van chimmi pawl kha zong kha a van um le kha cungah khan siseh nangmah nih van chim hlei ding na duhmi um seh na lung ve ah herh na timi biahal ding zong na kan hal khawh mu ma rong zong bia zong na kan hal khawh ve. Ah, siseh tunai kong ah khan ma tunai kong kha cu nan vun chim cang ko e nanmah vangrawng dirhmun kha cu vun fiang pak ko rua te ka ruah asinain tuan deuh ka chimmi pawl kong ah khan mi cheukhat nih khan nan changfun an phoih piak hna ti bantuk comment ka vun um i ti ka chimmi kha sulphoihnak phun hna a lawh sual cun ṭha lo ngai lai tiah ka ruah. Asinain mipi kan dirhmun ah hin thil hi an ngiat ngai, an bih ngai cang rua tiah ka ruah i ṭha tein atu ka vun chimmi pawl kha a um khawh ahcun kan tha he a chuak deuh hama ti kha ka vun chim duh deuh bikmi khi cu a si ko. Tuzan ah nanmah lei nih chim keimah khi nan vun chim mipi sinah biatak deuh in nan, nan vun chim khawh deuh lomi va um zong ah khan hihi tuan deuh nan chim bantukin vei ah Siavan ram uk chim lengmang bang event pakhat ca tuahmi a si lai lo ca khan process in a kal dingmi a si. Duhsa tein kha pawl kha ka vun chimmi kha cu bawm khotu hna an va si te ha maw timi ruahnak in ka vun chimmi si ko i ka chiatnak lei cun ruah ding sai lo dawk ti kha pa rawng team he a kan ngaimi mipi he ka vun chimmi duhmi si ka lawm kha. Si si. Dak bo keimah seh. Oh, okay. Atu kha amah nih van chim le chang nan chang phone an sa piak hna ti le nemmam cu sat piak hlah ka van ka ka chim lio ah khan ka van lanh thlu deuh lomi te cu a ṭhat tuknak cu hi thil kan i timhmi ah hin a tlacop mi a chuak cop zong in khuakhan lairelnak he a thar khin a hung chuak lengmang tawn a zem caan ahcun le atu cu kha bantuk picture pi ṭha te i kan tar khawhnak ding ah khan rian bak kan fialmi hna an um la Vaurawng nih ka, ka hawile zong nih tuzan cun uh, mahi hi ruat ve usih law rian bak kan fial hna lai thilri a kawltu a damhtu zong kha makha kha fek tein makha pung a suaitu he a taktak i a tuahtu he khan cucu fair tein kan i zuam awkah cucu uh, ruahnak ṭha tuk a chuah tu tu a si le changfun Sah nemmam cu vai fangkar fu nih reng tuk fu na cun a hrulh tawn le mu a hrulh sual la ti khan a ṭem a kan rep piak tu a si ti khan kei cu ka hmuh ning a si i nangmah zong lung ṭha lo um hlah. Atu kan kan i ruahmi vialte hna hi kan miphun caah ṭha seh, ralkap ṭhawng nei usih, vawleicung ralkap thiamnak le hngalhnak le sikan zulhphung zul kho ve usih ti kha kan duhmi kha a si cio caah changfun a dor lo a sat lo kan changfun tu kha a kan remhpiak hrulh la ko tiah a kan remhpiak a si ti tu kha hong kan ngaihpiak u law kei ka hmuh ning te le ka ngaih ning te cu cucu a si ko ti kha ka van langhter siseh. Si, ṭha tuk si. Ka Pu Bawi Lian hi keimah pumpak ka hmuh ning zong an kan dothlennak ah hin minung cu kan ting kan ting cio lo nak hin mah le si khawh tawk khin thazaang hi a miphun ram caah hin ruahmi kan nei cio i a thinlung dihlak tein a ruahnak dihlak tein biatak tein a cawl vemi a sinak zawn hi keimah pumpak hrim in ka hmuh vemi a si caah hin kei cu ka upat bak hna. Minung cu ai pal kho kan si. Ho cio paoh zong hi i minung cu a palh khomi minung kan si peng caah khan kan i palh khawhnak cu um kho men ko asinain a tlangpi in kanmah le kan si khawh tawk tein kan thinlung dihlak tein kan ṭan poah ahhin cun kei cu kan i palh lo tiah hin ka ruah ko. Zumh ning le hmuh ning le pom ning le doctrine cu ai dang cio ko le atu ah kei cu kan dothlennak hi thinlung i khat lo kan ummi hna zong hi Khrihfabu hmanh hi cu kan i ṭhen cu. Cu dothlennak cu dothlennak si lakah cun thinlung kenkip i kan um zong hi kan mawh lo khi cu ka ti ko. Asinain kan i tinhmi ralhrang doh le teitu hi i kan i hmaithlak cio khawh a si ahcun kan i khat ko tiin ruat hna usih law a ṭhatnak lei kap tu khan ruat hna usih law hi ah hin kan kal a tluang ko lai ti khi khi cu ka pom ning khi a si i fak tuk in kan karlak ah miphun karlak ah cucun khi khatlei khatlei ti man bantuk karlak ah i theihthiam nak tete a ummi zong hi kei cu dothlennak cu a phung hrimhrim a si. An rak ton viarmi si. An rak ton cia cio dihmi khi si ko. Cucaah cun hi a thusanmi si riam lo ti khi kei cu ka hmuh ning pumpak pumpak ka hmuh ning ka si le cu ah ka Pu Bawi Lian nih na van chimmi zong kha i tam deuh in i Varong nih ningcang deuh tein hi tlang hi hi kan au khawh nak hnga ding ah khin thazaang kan petu ngaingai si tian ka van cohlan ve le kei cu kai kai lawm ngai ko. Ka herhmi hrimhrim zong khi a si. Mah belte big a picture taktak hi cu kan in kan suai kho lo, kan suai thiam lo ti ko usila ka cu vei ah kan sining nih a phak ve lomi, kan dirhmun zong nih a phak ve lomi, cucu kan rian zong a si tuk lomi khi a si caah khan kha kan cu kha tiang tiang kha ai thlak khomi khi kan si lo i atu Chinland Council hna zong cu an van dir cuahmah ko i a biapi cem cu tangka tangka kawl kha a hau. Tangka a herhnak kong tlang au piak kan hau i mipi tu hi atu kan daithlang deuh ko. Mipi hi kan kan thazaang kan chuah hnga ding tluk in thazaang kan chuah lo ti tu hi kan awlokchon ngaimi cu si le i zawn tu hi mi cheukhat cu an chuah an chuah taktak ko. Kan dothlennak caah hin an chuah taktak mi kan um ko, upatnak kan pek bak hna. Asinain thazaang a chuah liam lomi hiti i khi a langtlang i zohdawhnak men sawsawh i khiti a rak um sawsawh mi khi kan tam ngai rih le a tam u cu cucu kan si. Le hi a poi ngaingai mi kan si. Atu ah Zakhain te hna, AA te hna hi tluk an ṭhawn mi hi kan i fiang dih ko. Caan tawite lawng an dir chung hi tluk an ṭhawn mi hi mipi nih biatak tein an dirkamh hna le thinlung tak tein an zuan hnawh hna ti kha a hrampi cu si ko, kan i fiang dih ko. Kannih Chinmi hi soisel lei lawng kan ṭang le kanmah mipi nih khan biatak te i dirkamhnak lei ah hin kan chambau tuk le a soisel ngam ding kan si hrimhrim lo. Kanmah ruang tu ah hin a si timi khi a langmi si i cucaah cun kan nih atu ah Vaurawng zong nih keimah pumpak zong siseh kan hawi tang zong a si cio ko lai. Mipi hi daithlang hrimhrim hlah usih. Kan kan zawn cio ah hin kan tuah hnga dingmi thazaang rak chuah cio usih ti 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 hi kan au hnawh chan cemmi tu Standard Army timi zong hi Hiti mah hi a um lo kan neih lo a si ahcun ral hi i ven khawhnak zong siseh, tei khawhnak zong siseh, tei i ven khawhnak hmanh kan neih lo khan cun tei khawhnak kha cu a va har chinchin le cucaah cun hi cu ka nau hrimhrim cang hi vialte minung nunnak a liam cang kan pasal ṭha hna nunnak a liam cang inn lo hi vialte a kang cang cucaah hi pin hi a sungkhan ding ah a pam tuk cang a sung a khan lomi paohpaoh cu van i hne ṭualmal rih ko hna usih law thazaang van chuah rih ko hna usih kan lung dong hlah seh ti khi atu i a tlangpi deuh khin kan cu kan van au mi kha si le cucu keimah zawn in ka van chim khawh mi si. Pu Thawng nangmah van chap duh mi na nei maw? Cu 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 um lo si le battery kha leiba a nei ve. Si ko lo maw? Kai palh maw? Cu khawh cun Pu Thawng Pu Thawng cu maw cu khawh cun battery battery nih hla van sak la le kan hlan kha dawtnak le kan khar hna la. Battery kha leiba nei rih tak si si. Vei ah kan mipi zong tutan Pu Bawi nih a van chim cang bang khan fiang tein van chim ko lo ahcun kan hnu ah vei ah CBC USA nih hmanthlak a kan tar piak kan ti ko la cu a pungsan pi a kan tar piak la che tiah a khua khua in pumpak in kan thawh hna tlamtling lo hawinak in ti ko usih a zeimawzat cu phaisa cu um ko tlamtling thlu lo si lo kha ruangah mipi tha chiami mi tampi kan um fiang ngawh a ṭhami si lo ngawh awk ṭhami cu si cu kan ngawl hna hnga le Dr. Bawi nih a chim bangin a sung kan khan lo si sia kan cun kan thawh hau ko sung khan lomi paoh cu kan thawh hau ko kan thawh lo a si si ahcun a sung kan khan hau Khate phun khin kan dirhmun si. Le atu i standard army kan timi zong cu tampi khi special in standard army kan siam lai ti khi ruah chin ding si lo. Uh, hei ti i Laithluak zong tuak khawh si ko cu, hopo nih nan tuak khawh ko cu. Kan ralkap hna meithal an ding lo ti khan nan hngalh ko cu. Le meithal tling tein an nei lai. Cun uh, hei ti ko lo ahcun a hlan bantuk hin duh paoh in um si ti la lo. Ṭha tein zeimaw thinlung lei maw zeimaw van cawlcanghnak maw tlawmpal zarhkhat hnih maw training hna CNA nih an van zohkhenh deuh hna lai i khate khan kan ralkap thazaang kha a ṭhawn lo si si ahcun atu ning i hiti ning i kan kal si khan cun kan kal kho ti lo hi aw kum thum kan kal cang hna le Cucaah cun kan kal kho ti lo hi te ko hna usih. Ral teinak tling taktak a vennak tling tak kan nei lo. Caah kan za tein kan thawh ṭhan hna hau. Hi ramleng ah hin a ting nawn nain minung kan um le minung thongkul 30 hna nih tho u si law tam tuk mei chuak la cu. Cu vialte nih tho u si law Inndawng khat nih dollar thong hnih cio tho si law a tam tuk do chuak la cu phaisa thor cu kan chuah lo lo so cu ka kha kha dollar thong hnih cu a ngei lo zong nan um la lo tu hin nan ngeih viar nan sian le sian lo lawng si nan ngeih viar a fiang tuk inn bill pek lo ding kha nan ṭih tuk si ko lo maw inn bill pek lo cun inn chuah ding si caw le dawi ding kan si caw nan pek khawh peng ko dollar thong hnih zong nan pek khawh ko lai kan pek khawh cio lai le amah bel tu cu hiti deuh khate deuh ti vei ah a kal um tuning kha fiang hlang deuh tu in a van peh par in kan pu le zong nih van kan chim than ti la le thawh ding cu rak ready na luat la lo te ni cu kan luat cio la lo ho zong luat nga lo ruang cu kan ram kan ven khawhnak ding ahcun luat nga lo cu teh zeiti hmanh in luat kan ngah lo ti te kha ka van nolh duh ve le bet bet nangmah caan van siseh ka van pe lo lai leiba na ngei. Hello, Pu Thawng kai lawm. Pu Bawi zong hla request in le laksawng tampi hika van kan ṭhutpi le kan i lawm tuk. Bawipa nih thluachuah chin lengmang ko seh, rianṭuannak ah teinak pe chin lengmang ko seh, hlawhtlinnak pe chin lengmang ko seh timi kha lam chim pah in ka sak hlan te ah van ti van chim ve ta ka duh. Lairam na dam maw timi cu Falam hla deuh in ka rak sak le tu hi Lai Lai hlan an rak lehmi kha rak um le matu kha Maw Lairam na dam maw timi tu kha ka rak sak piak kun lai. tangah lunglileng in um ko ni. Chuahsemnak hmun kan Lairam te kha thinlung mitthlam in ka hei cuan. Chokhlei senri vaurawng par nak ram minmei aa zel aa dawh khun. Kan ngai e maw Lairam kan ngai e Lai miphun tling in kan lennak kan holh dang in nunphung dang hmanhseh chuakhat unau te kan si. Maw Lairam na dam maw Lairam na dam maw hmuh ton lo nak caan a sau e maw Lairam Maw Lairam na dam maw Lairam na dam maw khuachim ruangah lung lileng in um ko ni. Rak philh hlah law na semnak Lairam nu bang duhdawt thiam tu Lairam a fahniang aw an ṭhancho nak ding lungkil na tum maw Lairam Rili ral in leicung ram kip ah chawva fimthiamnak kan kawl e kan hmuh comi chaw le va vialte kan nu Lairam ca siseh. Maw Lairam na dam maw Lairam na dam maw hmuh ton lo nak caan a sau e maw Lairam Maw Lairam na dam maw Lairam na dam maw khuachin tluang ah lung lileng in um ko ni. Maw Lairam na dam maw Lairam na dam maw hmuh ton lo nak caan a sau e maw Lairam Maw Lairam na dam maw Lairam na dam maw khuachim tluang ah lung lileng in um ko ni khuachim tluang ah lung lileng in um ko ni. Ka lawm. Lairam Lairam cu It's oxygen he um ko e ka ti hnga. Cu din cu kan phan ve. Na dam maw? Eh, oxygen he ka um ko e a kan ti kha dah ka ti. Si, kan i lawm taktak. Si, nan thiam tuk hna. Pu Bawi, van chim duhmi caher bia um ahcun nangmah caan ka van in pek ta la le. Midang chim ding um ti lo cu lungtam um ti lo si ahcun biakku nih khan kan donghnak kan khar piak la. Siseh, mah hla hi Bati nih a sak ah hin a ṭha khun rua ka ti. Tuzaan zong ṭha tuk ka lung kha ruang an hlasa. Tuzaan caan pathum he vak an pathum ṭhut lio ah kaa tong i va chim awk tampi ka ngaih lo ha. Hla tampi tu an vun kan sak piak i cung zong kaa lawm ti ka vun chim ta ka duh. Cun kan deuh ka hram thawk ak chim bantuk khan nanmah vaurawng cung zong kaa lawm ti kha vun nolh ṭhan ko ning. A donghnak bik ah ka siaherh bia ka biadonghnak cu tihin siseh law kum thum chung dothlennak kan kal cangnak ah hin ramleng i a ummi zong hi tha a chuahmi le khua a ruatmi cu kan lungthin hi a ba ngai cio ko rua tiah ka ruah. I ramchung i a ummi chinchin kha cu zeidah nan va lawh hnga ti kha kan lungthin lawng kan hei ruah a tak in kan tuar lo i kan khuaruahnak cio hna zong hi normal kan si cio rua hna lo ti hin kan ruah caan hi um tawn i cu ruangah khoika khoika kan si zongah hin pakhat le pakhat i theihthiam i lungsau cio hi kan hau ko rua ti kha pakhatnak siseh law pahnihnak ah cun uh, tahchunhnak bia thil zeimaw te ruangah tuan deuh i ka biahram thawk i ka vun chimmi kha mu phaisa kha a tlau uh, an hloh an fir ti kha ka chim duhmi si lo na te khan picture an rak kan show mi kha tlamtlin lo tikah minung tampi cu kan tha a der ko rua ti kha ka vun chimmi si. Kha keimah ruahnak si caah si zong si kho men, si zong si kho lo men. Sinatin khakha pakhat kha i lak riangmang in uh, kei cu kaa tel ti lai lo, kaa din cang lai tiah ti si law Kannih kaa dang kaa dang cu kan mitthlam ah a cuang khawh ai lo cah hin Thantlang khuapi tal khi kan mitthlam a cuang seh I dinh ding taktak ah hin kan siarem taktak ko lai maw? Mi hmai tah kan khap lai maw ti hi pakhat le pakhat a thar in biahalnak i tuah ṭhan hna a si ti kha sawm kan duh ko hna. A thi ciami CNA kan ralkap hna si hna seh, CDF vialte kan ralkap hna si hna seh, an hmai hi kan khap hna lai maw? I di ni sala ti kha a thar in biahalnak in tuah ṭhan hna seh ti kha vun chim ka duh i. Thil zeimaw zeimaw ruangah kan tha a ba kho men. Kum khat zong a vun i din tami zong kan um kho men. Sihmanhsehlaw kannih cu Pathian a biami Khrihfami a nungmi Pathian a biami kan si caah kan Baibal cawnpiaknak ah khan a donghnak ah thazaang vun la hna selaw Isaiah 40 chung i a nomi hmanh hi an tha a der tawn. Sihmanhsehlaw Bawipa aa bochanmi cu thazaang thar an la timi Baibal ca te khan thazaang hun la ṭhan ve hna selaw Bawipa aa bochanmi miphun Bawipa aa bochanmi kan si ahcun kan thazaang a dernak kha Bawipa sinah hun chan ṭhan hna selaw thazaang thar hun la ṭhan cang hna sih. Kum thong hnih le kum 24 hin a thar tein thazaang hun la ṭhan hna seh ti sawm kan duh ko hna. Laimi nih uh, phaisa hmunkhat ah a mawngh tam bik kan rak chuahnak i uh, 12.5 million ti si ko lai cuti an chim ning ah khan haka zawn kan rak thawhnak ah khan a hau ngaingai leiba a cawimi zong kan um lai lo dah tiah ka ruah. A tam deuh hi cu thongkhat hrawnghrang thonghnih hrawnghrang thomi hi kan si ko hna lai cah hin. Hi nih hin kan innchungkhar kha sining le kan sining vialte hi a hrawkhralh dih tu zong a si lo cah hin a dih cangmi cu a va dih cang ko caah thazaang thar tu hun la ṭhan hna seh law hun i pe ṭhan cio hna si ti te hi sawm ka hun in duh ko hna. Hi siseh kaa lawm tuk hringhran. Lawm kan i lawm tuk. Cun biakku na mah sin caan ka van pek lo cang ko hun awnak kan khar piak ding in. Hello, Dr. Boy, kai lawm. Tuzan caan ah kan zawn hin kan pa Pu Boy Lian zong na caan tampi lakah na van kan telpi kho le kan i lawm tuk. Tuzan cu a hleice in vaurong nungak pawl he van ṭha khunmi kan si na van kan telpi le vei laksawng he na van kan telpi le bia ṭha ṭha hna na van kan ruah na van kan chimh standard army kongkau zong ah siseh tampi comment hna na van kan pekmi nih khan tampi kanmah kan pa le zong kha an ruah tuk lomi zong kha an van ruah ṭhan ve le kan i lawm khun a hleice in tuzan na kan telpi mi cu sunglawi tuk timi te kha na sin ah lawmhnak bia kan rak chim. Cun mipi a kan zohtu vialte kha arfi bor hi kan run rel ti lo le a caan a van tlai tuk cang le ka rel theng ti la lo le thaizan ah kan rel ding ah kan i chiah le thaizan ah kan zaangfahnak tein kan arfi bor pek zong kha rak kan daithlan hrimhrim hlah u. Arfi bor hi vaurong nungah kan thazaang kan kungpi a si timi kha rak kan theihpiak law bel lo tein mah te zong kha rak kan daithlan hrimhrim hlah timi zong kha kan van in nawl ṭhan hna. Kut rak sam tu tuzan nan cungah kan i lawm tuk. Ti sia cun a donghnak ah keimah nih thla ka cam la le cun ka kan donghter ko hna lai. Thla ka cam ta la. Bawipa kan i lawm tuk na min thianghlim kan in thangṭhat ko. Tuzan ah a hram kan rak in hal bantuk in a dongh tiang lam na kan hruaimi kan hmuh tikah na sin ah lawmhnak bia kan rak chim ṭhan. Tuzan caan ah ka zawn hin kan pa Pu Bawi Lian le Vaurong ṭim hna nih Bawipa kan dothlennak kongkau ah siseh bia kan i ceihmi, kan chim kan i ruahmi, kan saduhthah vialte kan chim sualnak le kan palh sualnak um cun Bawipa nangmah nih kan ngaithiam law tuzan i kan chimmi vialte a ṭhami um cun kan ram dothlennak teinak ding caah nangmah nih thluachuahnak kan pekpiak ko tiah na zaangfah thla kan cam. Culawng sarih lo in tuzan caan ah Vaurong tlang kan aunak ah ngeihchiah chawva kutput he a rak chuakmi pumpak Khrihfabu cungah na thluachuah daihnak um ko seh. An ṭuan an hawlnak kip ah nangmah nih umpi lam hruai hna law hmailei caan zongah pechan kho lengmang mi an si khawh nakhnga an caah thluachuah kan han piak ṭhan hna. Tuzan kan cam hmannak cu kan donghter ṭhan cang lai. Tuzan kan cam hmannak kan donghnak pin lei ah kan nunnak pumpak pakhat cio nangmah nih lam kan hruai ṭhan rih ko. Na sinah lawmhnak biachim bu hi a kan khamhtu na Fapa Jesuh Khrih min in lunglawm tein thla kan cam Bawipa kan Pathian. Amen. Amen. Na lawm tuk. Chun ṭha mang ṭha dih hna u law. Bye bye u.